Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer srid akkenni n wass akkin n lǧemɛa, 10 yebrir 2026. Akken teẓram, ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK i yuraren ass-agi timlilit n wass wis 26 n tilɣuɣa, anda i tikkelt nniḍen ur tessaweḍ ara ad terbeḥ dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Leɛǧaba ur tessaweḍ ara ad teṭṭef 8 dqayeq, niqal terbeḥ 8 dqayeq i s-d-mazal ad ifak lmatch. 8 ar 9 dqayeq, ça dépend cḥal yerna l'arbitre, ur ẓriɣ ara cḥal yerna exactement. Généralement yernu 4 ar 5 dqayeq, ar 6 dqayeq, ar 8 dqayeq, tili terbeḥ la JSK. Ayɣer? Terbeḥ deg uḥric amezwaru, terbeḥ deg uḥric wis sin, 8 dqayeq uqbel ad ifak lmatch. Donc, malheureusement texdem match nul. Donc, tineqqiṭ, d acu ara s-texdem tneqqiṭ? Wid yeṭṭamaɛen vraiment la JSK ad tfaki le podium, cba-d Rebbi, yeṣɛeb bac ad d-yili waya, surtout deg wass-akini, i temlilit-akini i terraṭi, sin yiswiyen ɣer sin, donc d iswiyen i d-yewwi, amek i s-qqaren, Axrib deg uḥric amezwaru, i dqiqa tis 18 i d-yewwi iswi amezwaru, anda niqal terbeḥ la JSK. Umbeɛd deg uḥric wis sin, mi d-uɣalen, tigalizi-d CSC. Umbeɛd Maḥyus, acḥal aya ur d-yewwi ara, iḥudd Rebbi yewwi-d, iḥudd Rebbi yewwi-d di dqiqa tis 88 iswi, d ayen i t-yeǧǧan, yeǧǧan tarbaɛt n la JSK tuqem, texdem match nul, axaṭer kra n dqayeq kan mbeɛd, uqbel ad ifak lmatch. Donc, voilà, la JSK texdem match nul, nettat akked CSC. D acu ara d-nini ɣer ayakini? Ad d-nefk kan anwi d-yekkan akkit, ma tebɣam ad d-twalim anwi d-yekkan. Yekka-d Merbaḥ, Neccaṭ, Benca, Belɛid, Bulkabul, Bada, Ṣar, Budbuz, Sliman Tictic, Axrib akked Meḥyus. Wigi d-ikecmen deg uḥric amezwaru, les 11 entrants akken qqaren. Bien sûr, les remplaçants, yella Ḥadid, Madani, Mamri, Bot, Teksera, Ḥamidi, Izem, Ekwa akked Maliki. Voilà, donc, tarbaɛt n la JSK, malheureusement, ass-akini ur terbiḥ ara, ur terbiḥ ara lmatch-ines. Tura, bien sûr, le podium ad yebɛid, ad yebɛid, xas tesɛa terbaɛt n la JSK un match en retard contre l'Olympique Beqbu, ass n 22 yebrir, ɣef 4 n tmeddit, deg unnar n l'Unité Maghrébine, tesɛa diɣen match contre le MCO, mazal ur d-iban ara s wudem unṣib, xaṭer tettbeddil la LFP tiswiɛin les dates, donc mazal ur d-iban ara ma yella ad t-uraren deg waggur akken neɣ ma d aggur n mayu i d-iteddun. Lmuhim, timlilit d Uqbu ad d-tili deg unnar n Bgayet, le stade de l'Unité Maghrébine, ad terzu ar dinna la JSK. Aqbu mačči d tarbaɛt isehlen. Donc, c'est pas parce que c'est des voisins d Leqbayel am nekkni, meɛna meḥsub JSK ad semḥen, ad sersen aḍar-nsen. Xaṭi, yezmer lḥal, justement, d Aqbu ara ifakken di le podium. Eh oui, Normalement, tezmer terbaɛt n Uqbu ad d-tekki i tikkelt tamezwarut deg umezruy-ines, d, amek i s-qqaren, d la Coupe d'Afrique, ama la Ligue des Champions, ama la Coupe de la CAF. Donc, xas JSK aseggas-agi icebba-yi-d Rebbi. Nekkini ur umineɣ ara belli ad d-yili, ad d-tili, ad terbeḥ, ad d-tawi kra de la JSK deg umkan-agi, le podium, les trois premières places de championnat, nekk ur tt-umineɣ ara. Tura ma tumnem-tt kunwi, tant mieux, tant mieux, wid yesɛan l'espoir, leḥwayeǧ-agi-nni, c'est tant mieux. Donc, akka, la JSK, akka i s-d-xedmeɣ di le titre, incapable de préserver, xedmeɣ de tenir la victoire 6 à 8 minutes de la fin du match. Malheureusement, ur tessaweḍ ara ad tuxem, ad teṭṭef ayen. Meḥyus, Meḥyus, ay d-tettwalim akka daki, mazal-it d amezwaru di les buteurs, tesɛa les buts i d-yewwi daki la JSK. Ass-agi d wis 10, yerna-d yiwen wis 10. Donc netta atan deg umkan amezwaru. Daymen ad yeqqim d amezwaru, ad ifak d amezwaru di tilɣuɣa aseggas-agi-nni. D acu les buts i d-yewwi, lketṛa yettawi-ten-id di deux matchs, trois matchs, le reste, acḥal les matchs tura, nessaweḍ ar ass wis 26, yewwi-d neuf buts. C'est déjà, netta mazal, netta du site de la LFP, il est le meilleur buteur du championnat, hein, ulac lehḍra deg-s. Donc, c'est déjà un acquis pour lui au moins, et pour la JSK, bien sûr, d amyurar-ines, ula xir yenker yiwen, xas ur d-yettawi ara aṭas, yettraṭi, akken ttṛaṭin wiyiḍ, Mesɛudi, wihin, wihin, acḥal i raṭin, armi d-newwi nettqessar-d, armi neqqel nettqessar-d, nenna-yas ilaq, imahat, abalun ma yewwet apuṭu, ilaq ad ḥesben le but bac imahat ad terbeḥ yes la JSK. Malheureusement, donc, akkagi, d tagi d lḥala. Acu awen i d-iniɣ, awen iniɣ, mebla ma nketter ɣef wayakini, ass-akini i tikkelt nniḍen, la JSK ur terbiḥ ara deg unnar-is. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, d akken ur teqwa ara le public deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, c'est triste. U ad ixaṣ encore plus, ma yella imi iruḥ tura ṭṭmeɛ, imi iruḥ ṭṭmeɛ le podium, ad ixaṣ le public plus, ḥaca ma yella xedmen, ur ẓriɣ ara, ad xedmen une action akkagi la direction de la JSK pour attirer le public, ad xedmen kac ḥaǧa ara d-yattirin le public, ad ruḥen ad ficṭin imdanen dinna, mi ur ttruḥun ara bac ad terbeḥ la JSK, ad tfaki le podium. Nekk ur umineɣ ara ad d-yili wayakini. Je suis pas un pessimiste, je suis optimiste. Balak qabel, ma yella xedmen un bon recrutement, ma yella serrḥen akk i yimyuraren-nni ur yessawḍen ara ad xedmen kra lɛali di la JSK. Wid i d-ittawin ilaq gar leḥwayeǧ akk i ara d-gren yimḍebbren n la JSK. Imyuraren d-ittawin les cartons rouges, c'est pas la peine de les garder. Serrḥet-asen. Serrḥet-asen i zun. Uḥwaǧ des gens disciplinés, mačči kan di les rencontres, mais diɣenni di daxel n la JSK. Win yellan indiscipliné, c'est pas la culture de la JSK. Nekkni, les joueurs, ma tebɣam ad rebḥen, ad uqmen, ilaq ad ḥemmlen la JSK, ad leḥḥun deg ubrid, ad xeddmen, ad bedden ɣer ccɣel-nsen, maɛlic ad ten-txellṣem ayen i sen-ilaqen, meɛna ilaq ad bedden ar lxedma-nsen akken ilaq, mebla ma ttawḍen neɣ ad xedmen jeu dangereux, ala, ilaq ad sbrisin lɣir-nsen, ilaq ad leḥḥun deg ubrid. Wid ixeddmen akk akkagi, c'est pas la peine. Wid yettraṭin, ad irraṭi yiwen abrid, maɛlic. Ad irraṭi tlata, rebɛa, ur ilaq ara. Ilaq ad iruḥ. Xedmut les conditions akini. Ilaq ad tent-txedmem les conditions akini. J'espère imḍebbren n la JSK smeḥsisen akk wiyiḍ i les pages yettilin sya u sya. J'espère ad iyi-d-slen ula d nekki d acu ara sen-d-iniɣ. La discipline, c'est important. Ma yiwen yebda yettḥerrik, yettawi, akken s-qqaren s taɛrabt, nnamima gar les joueurs d winnat, winna ur ilaq ara. La discipline, hḍer, wid ara d-yettawḍen en retard à les entraînements, kkset-ten. Wid ara ileḥḥun deg ubrid, ɛiwnet-ten ad alin. Surtout les jeunes, i tesɛa la JSK, tesɛa kra n les jeunes, quand même, beggnen-d belli tturaren, meẓẓiyit, mais temẓi d tin i d, yella amek i s-qqaren, c'est de l'art, le football. Ad yili yiwen xas meẓẓi, Pelé, à 17 ans, yekka-d di la Coupe du Monde, i tewwi le Brésil. Donc, ilaq ad ssuraren imyuraren i d-yekkren di la JSK, i yessnen mliḥ la JSK, i ḥemmlen la JSK. Les recrutements akini ad d-awim, cfiɣ asmi yella Franck Dumas, Franck Dumas yeddemandi bac ad as-id-awin akka yiwen neɣ sin, meqqrit akkagi, bac ad fken l'assurance i yimyuraren nniḍen, lweqt-nni meẓẓiyit merra. Lweqt-nni Lɛahd-nni Crif Mellal yeddemandi, yenna-yak nuḥwaǧ des gens xas meqqrit, nuḥwaǧ-iten ad stabiliser, am akken c'est le grand frère. D gma-tneɣ ameqqran ad yetturar yid-neɣ, il donne de l'assurance i terbaɛt. C'est comme ça. Donc, leḥwayeǧ akini ilaq ad ttwabeddlent akk leḥwayeǧ akini. Bon, ɛla kulli ḥal tura, ilaq ad d-awin un DTS, atan mazal ur d-yeffiɣ walu. Ad d-awin un nouvel entraîneur imahat. Rabaḥ Ben Ṣafi, ur neẓri ara ma ad yeqqim neɣ xaṭi, mais i tura ad bdun ad ttḥerriken bac ad frun timsal i terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ nekkini ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ur nettɣimi ara, ur nxeddem ara le, ça ne sert à rien. Ama terbeḥ la JSK neɣ texṣer, plus ou moins nxeddem en direct, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay. Match nul, ula d nekkni match nul, nul, ula d nekkni ad nruḥ nul, u xlaṣ. Hada ma kan. D ayen ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.